RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta sy reko rehe. Mitãnguéra ningo Ñandejára jopói. Nde ryeguasúramo reipota'ỹre pe mitã ndaha'éi peteĩ accidente. Ne memby orekóramo oimera'e mba'e omodiferénteva chupe ambuekuéragui, Ñandejára opermiti upéva, ndaha'éi peteĩ castigo ne mba'erã. Ñandejára he'i iñe'ẽme, Che po mbytépe ahai nde réra nde rehe che mandu'a mante. Heta jey sykuéra oipota imembykuéra ohupyty upe ha'ekuéra ndohupytýi va'ekue, upéva noiporãi. Ñande sýva guive jaguereko tuicha influencia ñane membykuéra rekovépe. Upévare ñañangareko va'erã ñane memby remiandu rehe. Anítei ñañe'ẽ pohýi téra jahéi hese. Anítei jaipota ojapo opaite mba'e ojavy'ỹre. Jahechauka mborayhu jojaite maymáva ñane membykuérape. Ñandejára nepytyvõse oiko hag̃ua ndehegui sy marangatu. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.